চেয়ারম্যান সাহেব দেখানাই Pilano, sini social media rokno, belai ojarawo, sini nangmani jarawo norok phaimani bagai norokno belai hambai. Hingkai जों hingkai South Hodrai bisini andaro, जों kaisa Bubagrani teiphang bai khlai जों tipramothani kaisa program kotor khlaina thangai tongo. Hingka aboni bagai o program ni ngai जों kaisa committee khainakha, o committee ni bisingo sini yango convener tongo Purni Joy Kuki hingkai ang kakai o program ni ngai kaisa committee ni secretary hingkai mo kakai sini South Hodrai bisini chairman sini borong gonang Samuel Jomatia hingkai tini जों media ni bwskango ma phaimani karon ke mose asuk sal kedak ma जों wise sapano Bubagra no जों manyako biaba kaham kereng kepalo जों tongma bagai sini kepal kaham जों tini Bubagra no manai Bubagra phainai hinai जोंनो जे आसा सरै कलां थामani belai khatung khajang mani aboni bagai no जों tini kebang ma asuk salni porebo जों tini South Hodrai Twichak ma kamibo जों kaisa tipramothani ngai program kotor khlaina thangai tongo hingkai aboni bagai o kisi sa norokni bwskango ang sanamo chungmani ke phaidi जों khuna 15 tarik 2 March 2026 Sunday ni din Robibar kebang masini kami amtani lukurokno जों thaisingo no borokno जों announce khlaika jotono phaimanjaknani bagai khuna program ni bagai hingkai ang jotono no kobokna musungnai sini gana ginini sini Hodrai bisi tongko sini South Pulimpo tongko sini Uttar Pulimpo tongko sini Khamarbari tongko sini Duski bisi tongko hingkai nini yang korkori bisi tongko e amakai kebang mano जों khoborika hingkai aboni bagai ang jotono no kobokna musungo phaidi khana जों Bubagra bai जों malai lainai te Bubagra ni thansawo bo khoroksa tipramothani supremo ongya bo khoroksa sini raja sini maharaj sini hani Bubagra sini joto duk dukho kosto joto kisu naye agini simi sirisi tini simi je जोंनो naikolai phainai aboni bagai o Bubagra ni je program kebo ta karjakthung angkhai sana nayo o program kha जों kaisa hamari manmani haiche matongo omong kha जों kaisa belai kepal kaham theinani sikango जों Bubagra bai जों sini kami amchayo yapri rewoi जों bai baksa phaimani amosi जोंखाय belai kepal kahamni wansugo hingka aboni bagai sini kamini lukurok tawanadi sini gana gini ni bisirok tawanadi sini Bubagra phai tongo hingkai norok gari gorani beparo ba ang norokno sanamu sungo phailai tai norokni gari number जोंनो rifaidi joto pare जों mansak जों amorokno norokno जों a problem rokno solve khainani bagai जों chaitokano hingka amsuno khana phungni sini 11 tao sini timing rijak hingka aboni bagai jotono 11 tani sikang no phaiye orobo kothum phainani bagai joto tiprasa sini ha Bubagra bai malainani bagai phaibai jade hinai noro jotono no khabai khubai kobok jao nimmo belai ke hambai nor bahat kalmani phaigai busy khaigai shop khaimani bagai tawfano arani o phai shop phaika aboni bagai hambai जोंखना o program khainani thang tongo sini Bubagra phai shop khainai sini hani Bubagra sini public demand arani o kolok ma sal romoi khlailai tongmani khanano fulfill ngai haini bagai arani go joto sini South Hodrai bisini borok khorok sapana karjagiagai phainani bagai ang jotono koijago tei sudo South Hodrai ni simiya South Hodrai ni gana go sodo korkori tongo South Pulinpur tongo Duski tongo te ayang Koilanpur Noksirai obahai chini gana gini go kebang ma tongo jotono phaikangke belai ke hamnai ang jotoni thani koi mangnargo tauni bagai hangke chini o Bubagra angkha jotoni bufa chini hani nokphang haini bagai kebo ta karjak jadi hne ang norokni thani koi mangnargo asuk jaro tuina ang sasinai ani kokno muthakha hambai jotono